Moien. D'Tëleesmass gëtt urem dëse Summer va Kirchen iwwerdroen. Mäin Naam ass Simone Breuske an ech doaref eech erëm all herzlich wëllkomm heeschen, déi der dës Tëleesmass ageschalt hat. De Moie gouf et bei eis Fréibieren, zum Beispill fir de Koster, den Heng Eiffes, deen d'Kirich opgespaart hat, fir d'Techniker z'empfänken. Den Heng ass et o, dee lo gläich d'Lesung an d'Virbitten virdrickte. D'Sängerinnen an d'Sänger aus der Chorale Kierchebeeslek woren och rem mat Zéckten op de Bee. Zesame mat hirem Dirigent Edmond Kremer han si sich scho waarem gesongen. Op der Uargel jën si begleet vam Nathalie Lamberty-Brachtenbach an dem Nathalie säi Jong, den Alex, dee spillt um Xylophone. An unno fir d'Léckt aus der Por Ëlwe Wäiswampich, zu där Kirchen a Beeslek gehiert, ass d'Sonndesmass méi fréi wéi gewient. An dat gëllt awer och fir eise Paschtouer Michel Meyer an den Diakon Alvaro de Freitas. Massendéiner ass d'Corinne. An dëser Mass wëllen d'Sänger äis goud Geféiler mat op de Weeg jänn. Wann si elo d'Messe de la Réunion vam Gray Cybowski songen. Ausserdeem steet um Programm ee Kanon Jubilate Deo, Tu pénètres de nouveau vam Bergés, Brot und Wein vom Heinz An groß sein läßt meine Seele den Herrn von Schraufstetter. D'Nathalie verwient äis op der Uargel fir anzefänke mat Henry's Hornpipe vum Fletcher an am Enn mat enger Toccate vam Wirnsberger. Ech wënschen ech wënschen eis all eng Sonndesmass, déi eis goud deet an déi eis opbaut. Am Numm vum Papp a vum Jong a vum Hellege Geescht. Amen. Gutt ass den Här eise Gott, voll Erbaarmen, an seng Gnod sief mat eech all. An der Kierch ass Plaz fir se all. Sou sot viru 14 Deeg de Poopst Franziskus zu deene Jonken zu Lissabon op de Weltjugenddeeg. Jonker aus der ganzer Welt waren do zesummekomm, eng Millioun an eng hallef, an ënnert hinnen och e Grupp vu Lëtzebuerg an am Grupp e klenge Grupp aus eiser Par. An ech hunn héiere vun zwee, déi mat waren, déi hu gemengt, et hätt kéinten nach méi laang daueren. Dat huet mech zwar e bësse gewonnert, mee et kann een iwwerrascht sinn, ween den Herrgott uspriechen, beréiere kann mat Freed an sengem Häerz. Jo, beim Herrgott, do ass Plaz fir jiddwereen. An de Poopst huet du gesot, Well en huet äis gär, an zwar esou wéi mer sinn, net wéi mir gäre wieren oder wéi déi aner äis gären hätten, sou wéi mer sinn, zähle mer beim Herrgott. An dat kréie mer och elo haut an der Lesung an am Evangelium gesot. Mir all, mir hei an der Kierch, zu Kirchen, an all déi dobaussen äis elo nokucken, mir gehéieren dozou beim Herrgott. A freedeg, dankbar ruffe mer zum Jesus a mir stellen äis ënnert säin Erbaarmen. Mir froe säi Bäistand fir alles, wat mer um Häerz hunn. Seigneur Jésus, envoyé par le Père pour réunir toute l'humanité. Ô Christ venu dans le monde pour nous ouvrir un chemin d'unité. Christe eleison, Christe eleison. Seigneur Jésus, élevé dans la gloire, tu nous conduis vers un monde de paix. Jo, de Jesus soll sech eiser erbaarmen an es ëmmer méi fest un sech erunzéien, bis mer ukommen an der grousser Freed an senger Éiwegkeet. Amen. Da setze mer eis. Gloire à Dieu au plus haut des cieux, et paix sur la terre aux hommes qu'il aime. Gloire à Dieu au plus haut des cieux, et paix sur la terre aux hommes qu'il aime. Lasset uns beten. Barmherziger Gott, du hast uns zu dieser Feier geladen, um uns dein rettendes Wort und das Brot des Lebens zu schenken. Vermehre unsere Freude im Glauben und lass uns dich in allem suchen und entdecken. Das gewähre, guter Vater, durch Jesus Christus, unseren Herrn und Gott, der in der Einheit des Heiligen Geistes mit dir lebt und herrscht, jetzt und in Ewigkeit. D'Vollek Israel ass dem Härgott säi Vollek, Gottes auserwähltes Eigentum. An déi aner Vëlker, déi Friem, gehéieren déi net zum Härgott? An der Lesung héiere mer, wat de Prophéit am Numm vum Härgott dozou seet. Lesung aus dem Buch Jesaja. So spricht der Herr, Wahrt das Recht und sorgt für Gerechtigkeit, denn bald kommt von mir das Heil, meine Gerechtigkeit wird sich bald offenbaren. Der Fremde aber, der sich dem Herrn angeschlossen hat, soll nicht sagen: Sicher wird der Herr mich ausschließen aus seinem Volk. Nein, so spricht der Herr. Die Fremden, die sich dem Herrn angeschlossen haben, die ihm dienen und seinen Namen lieben, um seine Knechte zu sein, alle, die den Sabbat halten und nicht entweihen, die an meinem Bund festhalten, auch sie bringe ich zu meinem heiligen Berg und erfülle sie in meinem Bethaus mit Freude. Auch ihre Brandopfer und Schlachtopfer finden Gefallen auf meinem Altar. Denn mein Haus wird ein Haus des Gebets für alle Völker genannt. Wort des lebendigen Gottes. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Matthieu. Gloire à toi, Seigneur. Jésus passa par la frontière et se retira dans la région de Tyr et de Sidon. Do ass eng kananéisch Fra, déi aus där Géigend war, bei de Jesus komm an huet haart gejaut, Erbaarm dech menger, Här, Jong vum David! Meng Duechter gëtt vun engem Dämon elle geplot. Mais Jésus ne lui répondit pas un mot. Les disciples s'approchèrent pour lui demander: Renvoie-la, car elle nous poursuit de ses cris. Hien huet hinne geäntwert, Ech sinn nëmme just bei déi verlore Schof aus dem Haus Israel geschéckt ginn. Mais la femme vit se prosterner devant lui en disant: Seigneur, viens à mon secours. Il répondit: Il n'est pas bien de prendre le pain aux enfants pour le jeter aux petits chiens. Doropshin sot d'Fra, Jo, Här, mee souguer déi kleng Hënn eesse vun de Grimmelen, déi vun hire Meeschteren hirem Dësch eroffalen. Alors Jésus répondit, Femme, grande est ta foi, que tout se passe pour toi comme tu le veux. Et à l'heure même, sa fille fut guérie. Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. An, léif Leit, wat haalt Der vun hir, vun dëser Fra, lo grad am Evangelium? Fannt Der déi sympathesch, dës Auslännerin do aus dem Gebitt vun Tyrus a Sidon? Also éierlech gesot, mir ass se net grad sympathesch. An esou Mënsche wéi déi Fra do, där gëtt et och nach haut. A wann ech mat esou Mënschen ze di kréien, uh, da muss ech heiansdo op d'Zänn bäissen. Och de Jünger ass déi Fra jo op d'Nerve gaang, mat hirem Gejäiz, mat hirem Gebläers, Här, erbaarm dech mir! Mat hirer Opdrénglechkeet. An esouguer de Jesus selwer ass hir an der Réischt zimlech reservéiert géintiwwer. Op Lëtzebuergesch heescht et am Text, Mat kengem Wuert huet en hir geäntwert. Mee d'Fra gëtt sech net. D'Jünger kommen, Jesus, da maach dach eppes, dat gëtt scho peinlech, wéi déi sech hei opféiert. An dann kéiert de Jesus sech hir zou an hie gëtt hir ze verstoen, Géi fort! Ech sinn net zoustänneg fir dech. Du bass eng Auslännerin. Du gehéiers zu deene klengen Hënn. An anscheinend hunn d'Judden deemools d'Auslänner, déi Friem, kleng Hënn vernannt. Du bass e klengen Hond an net ee Kand Israel. An 't kann ee jo awer net d'Brout vun de Kanner vum Dësch ewechhuelen an et den Hënn dohinner geheien. Also, géi fort! Dat wäert d'Geseess hunn. Dat war krass, wat de Jesus do seet. An dann op eemol, Fra, däi Glawen ass grouss. Also ech wëll jo dem Jesus net ze no trieden, awer ee Glawen, dee grouss ass, Dat ass fir mech eppes aneschters wéi de Glawe vun dëser Fra do. Net ee Glawen, deen ech bewonneren, ee Glawen, dee grouss ass, dat ass ee Glawen, wou ech mer Gedanke maachen iwwer dat, wat ech gleewen, wou ech mech weiderbilden a mengem Glawen. Zum Beispill, dass ech dat Bild, wat ech vum Herrgott a mengem Häerz droen, Dass ech dat Bild awer och ëmmer erëm iwwerpréiwen, kritesch a Fro stellen, net dass ech op eemol Saache gleewen, déi kannereg sinn oder souguer falsch sinn. Zum Beispill wann ech mengen, oh ech fäerten den Herrgott, well hie gëtt ëmmer séier béis an da ginn ech erëm gestrooft. Also wann ech esou Saache gleewen, do stëmmt jo dann eppes net. An do muss ech mer dann eppes aneschters soe loossen. An duerfir ass ee Glawen och grouss, wann en op ass, wann en sech eppes soe léisst, nei Erkenntnisser unhëlt. Jo, e Glawen ass grouss, wann e souguer op ass vis-à-vis vun anere Reliounen a Konfessiounen. Vis-à-vis vun aneren Iwwerzeegungen, dass en déi net vu vir eran verdaamt a verurteelt, mee respektéiert. An dann net ze vergeessen, mäi Glawen, deen däerf sech dach net net nëmmen ëm mech selwer dréinen, ech a mäin Herrgott, ech a meng kleng Suergen, de Rest interesséiert mech net. Neen, eise Glawe soll net egoistesch sinn, mee hie soll sech an den Dingscht stellen vum Herrgott, vun sengem Räich. An duerfir wëll ech mäi Glawen och no baussen hin weisen, mich engagéieren an enger Gemeinschaft vu Chrëschten. Mech engagéieren fir eng gutt Saach an sou een Témoignage ginn vu mengem Glawen. An dat alles fënnt een bei dëser Fra am Evangelium net. Si hätt gären eppes vum Jesus, dass e soll hir Duechter heelen. Jesus, du muss lo hëllefen. Dat ass hir ganz Relioun, hire ganze Glawen. Ob d'Fra sech och fir d'Botschaft vum Jesus interesséiert, fir seng Predigt, an ob déi Fra, wann hiert Kand dann geheelt ass, ob déi dann och weider wëllt zum Jesus gehéieren, dat ass net gesot. Wahrscheinlech net. Dat eenzegt, wat si interesséiert, ass, Jesus, du muss hëllefen. An dass zum Beispill net mäi Wëll soll geschéien, mee dem Herrgott säi Wëll. Also esou ee Gedanken ass der Fra friem. Si hätt gär gehollef, fäerdeg. A fir hire Wëll gedo ze kréien, baupst se och net, wann de Jesus si do tituléiert, vernennt als klengen Hond. Mengenntwegen, seet se, da sinn ech als Auslännerin eben ee klengen Hond. Mee och déi kleng Hënn kréien eppes, si kréien d'Grimmelen, déi vun den Dëscher falen. An dëst sech selwer sou kleng maachen, sech jo beleidege loossen an sech net ginn, sech net fortschécke loossen, net labber loossen, dat schéngt de Jesus ewer ze beandrocken. An da seet en, Fra, däi Glawen ass grouss. Jesus, wat sees du do? D'Behuele vun dëser Fra, hire Glawen, neen, dat gefält mir net. Jesus für den Hausgebrauch, sou huet de Bëschof Franz Kamphaus dat genannt, wa mer am Jesus just esou eng Aart Pompjee gesinn, dee séier agräife muss, wann et brennt. Wa mer e Problem hunn, jo dann ass de Jesus wichteg. Oh, déi aner Zäit, do loosse mer méi mat Rou, do brauche mer heech och net. An esou ee Behuelen, esou ee Glawe gëtt et och nach haut bei Leit. A wéi gesot, wann ech mat esou Leit ze di kréien, uh, da muss ech op d'Zänn bäissen, well ech fannen dat egoistesch. A primitiv. An bei anere Geleeënheeten, do wiert de Jesus sech jo och géint esou ee Glawen. Hie wëllt net, dass d'Leit hie gebrauchen als Wunderheiler, als esou ee kamouten Handkesselchen, deen engem seng Wënsch erfëllt. Hie wëllt net hire Broutkinnik ginn, deen hinne genuch z'eesse gëtt. An dach hei, bei dëser Fra, do seet de Jesus, Däi Glawen ass grouss. Do verstinn ech de Jesus net. Ewer vläicht heescht dat fir mech, wann ech a Versuchung kommen ze mengen, meng Aart a Weis ze gleewen, also e Glawen hunn, deen op ass, deen sech weiderbilt, deen sech engagéiert, wann ech mengen, dat eleng wier déi richteg Manéier ze gleewen, dat wier e grousse Glawen eleng, Da muss ech mer haut vum Jesus soe loossen, dass dat net de Fall ass. Et gëtt Manéieren ze gleewen, déi si mir friem, déi si mer onsympathesch, déi fannen ech primitiv. Awer de Jesus huet hei bei dëser Fra mat esou engem Glawe kee Problem. Et gëtt fir de Jesus eben vill Weeër a Manéieren, fir bei heen ze kommen, fir un heen ze gleewen. An um Jesus eleng ass et, fir de Glawe vun engem Mënsch ze beurteelen. A wann ech dat bedenken, da muss ech soen, dat ass am Fong och gutt esou. Amen. Et ass net un äis, fir eise Glawen géigesäiteg ze beurteelen, mee nëmmen um Jesus. Looss mer opstoen an dankbar dee Glawe bekennen, dee mir am Häerz droen. Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Schöpfer des Himmels und der Erde, und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, empfangen durch den Heiligen Geist, geboren von der Jungfrau Maria, gelitten unter der Aufsicht der De Jesus hëlt sech deenen hirer un, déi vu ganzem Häerzen zu him ruffen. An dat wëlle mer elo an de Fürbitte maachen. Jesus, mir denken un d'Mënschen, déi leiden ënnert der Dréchent an der grousser Hëtzt, ënnert dem Feier, dat alles futti mécht, an un déijéineg, déi Stierm an Iwwerschwemmungen ausgesat sinn. Mir bieden dech, Jesus, hëllef der Mënschheet, mat de Verännerunge vum Klima eens ze ginn. Christus, héier äis. Christus, erhéier äis. Jesus, mir denken un d'Mënschen, déi ëmmer nach op sou ville Plazen vun doheem musse fortlafen an dobäi hiert Liewe riskéieren. Hëllef äis, fir si gutt kënnen opzehuelen a fir hinnen déi Sécherheet ze ginn, déi se bei sech doheem net fannen. Christus, héier äis. Christus, erhéier äis. Mir denken un déi Mënschen an eiser Mëtt, déi sech musse Suerge maache wéinst hirem Akommes. A mir biede fir all, déi sech fir d'sozial Gerechtegkeet asetzen, dass mer all zesummen an eisem Land d'Solidaritéit héich gehal kréien. Christus, héier äis. Christus, erhéier äis. Mir biede fir eis Familljen. Looss eis doheem Gebuergenheet a Verständnis fannen. A besonnesch denke mer och un all Krank, déi doheem vun hirer Famill versuergt ginn. Christus, héier äis. Christus, erhéier äis. A mir soe Merci fir all dës Leit, déi an de Familljen oder soss an eiser Gesellschaft op iergendeng Manéier fir hir Matmënschen do sinn. Jesus, looss si net midd ginn an hirem Asaz, mee Freed an Unerkennung fanne bei hirem Schaffen. Christus, héier äis. Christus, erhéier äis. Jesus, mir wëllen eist maachen, fir dass et an der Welt méi mënschlech zougeet. Stéi eis bäi a féier eng Kéier alles zu engem gudden Enn an denger Éiwegkeet. Amen. Lasset uns beten zu Gott, dem allmächtigen Vater, dass er die Gaben der Kirche annehme. Ja, Gott unser Vater, wir rufen deinen Namen an über Brot und Wein. Heilige diese Gaben und festige durch sie unsere Verbundenheit mit Jesus, damit wir dir auf ewig gehören, durch ihn Christus unseren Herrn. Amen. Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Erhebet die Herzen. Wir haben sie beim Herrn. Lasset uns danken dem Herrn, unserem Gott. Das ist würdig und recht. Ja, wir danken dir, Vater, Herr des Himmels und der Erde, und wir preisen dich durch unseren Herrn Jesus Christus. Jesus ist der Weg, der uns zu dir führt. Er ist die Wahrheit, die uns frei macht. Er ist das Leben und erfüllt uns mit Freude. Und zusammen mit ihm rühmen wir dich, Vater im Himmel, und preisen dein Erbarmen. Und wir singen mit den Chören der Engel das Lob deiner Herrlichkeit. Saint, Saint, Saint le Seigneur, Dieu de l'univers. Saint, Saint, Saint le Seigneur, Dieu de l'univers. Le ciel et la terre sont remplis de ta gloire. Hosanna, Hosanna au plus haut des cieux. Hosanna, Hosanna au plus haut des cieux. Béni soit celui qui vient au nom du Seigneur. Hosanna, Hosanna au plus haut des cieux. Hosanna, Hosanna au plus haut des cieux. Jo, fir dech sange mer Hosanna, Herrgott, well du bass helleg, a vun dir kënnt all Hellegkeet. Duerfir komme mer hei bei dech, fir dass och mir duerch dech geheelt a gehellegt ginn. An zesumme mat der ganzer Kierch, a besonnesch och zesumme mat deenen, déi äis elo nokucken, feiere mer de Sonndeg, den éischten Dag vun der Woch, als deen Dag, wou de Jesus aus dem Doud operwächt ginn ass. Duerch heen, deen all Muecht huet a rechtser Hand vun der sëtzt, biede mer dech, Herrgott, maach dës Gowen hellig duerch däi Geescht, looss se fir äis zum Läif an zum Blutt ginn vun dengem Jong, eiser Här Jesus Christus. Deen Owend, wou de Jesus verrode gouf, wou e fräiwëlleg der Doud op sech geholl huet, do hëlt e beim leschten Abendmahl d'Brout. Hie seet een Dankgebiet, e brécht d'Brout, reecht et senge Frënn a seet, Huelt an eesst alleguer dervun, dat hei ass mäi Läif, e gëtt hierginn fir eech. Nom Eessen hëlt de Jesus och de Kellich mam Wäin. E seet erëm een Dankgebiet. E reecht de Kellich senge Frënn a seet, Huelt an drénkt alleguer draus. Dat hei ass de Kellich mat mengem Blutt, d'Blutt vum neien an éiwege Bond. Et fléisst fir eech a fir déi vill aner, fir datt d'Sënde verzie ginn. Maacht dëst als mäin Undenken. feiere mer, hellege Papp, d'Undenke vun dengem Jong, dem Jesus, dee fir äis gestuerwen an operstan ass. An sou affere mer der d'Brout vum Liewen an de Kellich vun der Erléisung. Mir soen dir Merci, gudde Papp, well du hues äis all beruff, fir dech kennenzeléieren a fir mat dir zesummen eise Liewenswee ze goen. Mir bieden dech, looss äis richtig deelhuelen um Läif an um Blutt vu Christus, fir dass mer gestäerkt ginn a weiderkommen um gudde Wee duerch d'Kraaft vum Hellege Geescht. Denk un deng Kierch uechter d'Welt. Looss däi Vollek wuessen an der Léift, zesummen mat eisem Poopst Franziskus, mat eisem Bëschof Jean-Claude, dem Weibëschof Leo, mat de Geeschtlichen a mat alle Fraen a Männer, Jonker an Aler, déi op iergendeng Manéier am Dingscht stinn vun denger Kierch. Denk och un all eis Bridder a Schwësteren, déi vun äis gaang sinn, an der Hoffnung, datt se operstinn. Kuck besonnesch op déi, fir déi mer an der Mësser Mass bieden. Herrgott, mir hoffen, datt all eis Verstuerwen bei dir sinn, gebuergen an erléist an dengem Liicht. Papp, erbaarm dech eiser all. Looss äis lo schonn opliewen duerch däin Hellege Geescht, a gëff, datt och mir um Enn ukomme bei dir am éiwege Liewen, wou mer dann zesumme mat der Maria, mam hellege Jousef, mam hellege Méchel, dem Patréiner vun dëser Kierch, mat den Apostelen a mat all deenen, déi Gnod fonnt hu bei dir zënter d'Welt besteet, wou mer dech da wäerte luewen an éieren, voller Freed fir ëmmer an éiweg, Duerch däi Jong Jesus Christus. Duerch hien a mat him an an him, dir allmächtege Papp, an der Eenheet vum Hellege Geescht, all Herrlechkeet an Éier, elo an ëmmer an éiweg. An Éieren hale wëlle mer dem Herrgott säin Numm. A mir maachen dat, andeems mer äis him uvertrauen, sou wéi mer sinn, an all Dag zu him bieden, Eise Papp am Himmel, däin Numm sief gehellegt, däin Räich soll kommen, däi Wëll soll geschéien, wéi am Himmel, sou op der Äerd. Gëff eis haut eist deeglecht Brot. Verzei eis eis Schold, wéi mir och deene verzeien, déi an eiser Schold sinn. Féier äis net an d'Versuchung, mee maach äis fräi vum Béisen. Well däint ass d'Räich an d'Muecht an d'Herrlechkeet fir ëmmer an éiweg. Amen. Als Mensch ist Gott erschienen und lehrt uns, Mensch zu sein. Und auf dem Weg zur wahren Menschlichkeit sei der Friede des Herrn mit euch. Kuckt, hei ass Christus, d'Lamm Gottes, hie kënnt an en hëlt d'Sënde vun der Welt ewech. Här, ech sinn net wäert, dass de bei mech kënns, mee so nëmmen ee Wuert, a meng Séil gëtt gesond. Mir luewen dech, Jesus, well deng Léift an deng Trei, déi hues du äis schonn sou dacks bewisen. Alleluia. Ehre sei dem Geiste, der die Einheit uns verleiht, wie im Anfang, so auch jetzt und für alle Zeit. Groß sein lässt meine Seele den Herrn, denn er ist mein Retter. Groß sein lässt meine Seele den Herrn, denn er ist mein Heil. Lasset uns beten. Barmherziger Gott, im heiligen Mahl schenkst du uns Anteil am Leben deines Sohnes. Festige unsere Gemeinschaft mit ihm, besonders auch in schweren Tagen, und lass uns durch ihn unserer Vollendung entgegengehen. Darum bitten wir durch ihn, unseren Herrn Jesus Christus. Amen. Die Kunst zu erfreuen besteht darin, selber erfreut zu sein. An ech mengen, dat ass och d'Geheimnis vun eise Sänger, si sange gär mat Begeeschterung a Freed, an duerfir mécht et äis och esou vill Freed. An e Kompliment och un all, déi d'Kierch erëm esou schéi preparéiert an dekoréiert hunn, déi virgelees hunn, d'Corinne, wat dinge komm ass, an eech alleguerten, déi der mat gefeiert hutt. Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Der allmächtige Gott segne euch und er erweise an euch sein Erbarmen, indem er euch entgegenkommt in euren Sorgen. Amen. Das gewähre euch der dreieinige Gott, der Vater und der Sohn und der Heilige Geist. Amen. Gehet in dem Frieden. Dank sei Gott dem Herrn. Dat wor d'Sonndesmass va Kirchen. Mär hoffen, si hat Eech opgemontert. Hokt an 8 Deeg gëtt d'Télésmass va Reisdorf iwwerdro. Merci, dass Där dobäi wort an Eech all ee schinge Sonndig an eng goud Woch gewënscht. Domat schalte mer zeréck op Lëtzebuerg.